Salamatan at kedanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynald Aguiao, Constantine Bales, Christopher Apemuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Aguiao, Rosario, Renato, Edwin and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Eric Pantig, Martes Group, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, Christopher, Zenaida, Crizen, Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Antonio, Rebecca and Hart Cabral, Cainday family, Rodriguez family, Fontanos family, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Albanza, Evelyn Remedio, Roland Kayanan, Jesus Yumul Jr., John Mark Kayanan, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Santos, Maris Malit, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Hill and Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Shelo de los Santos, Gil Luis, Biani and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon and Suzette Fernando, Corazon Vincent and Jack Morales, Shirley Layug, Marcelo and Aquino family, Avelina Santiago, Arnie Michelle Santiago, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Teresita Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, Eleonora David, Feliciana Tobia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Labria, Bobet, Lenny and Miguel, Carlen, Shan and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie, Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Zapanta, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yosi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Abelina Salonga, Joseph Alfred and Marcel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Jr. and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Eria Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Ana Juanito, Jaime, John John Jolly, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nerio and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Duch, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Alvin Aneja, Adrian Sahagun, Edward Miguel, Laika Dian David, Abigail Sahagun, Chito and Jonah Lansang, Josepino Ramos, Antonio and Reby Sahagun, Bong and Ellen David, Rex and Arlene Laksa, Otis and Adi Laksa, Il Alena. Birthday, John Bulet Capili, John Paul Santiago, Ivan Teres Serrano, Jeffrey Sazon, Crystal Micaela Manila, Leah Rose Di Malanta, Claire David, Frances Joy Ocampo, Mark Aldrian Rivera, Carlos Aquino, Maria Laika Bautista. Para king wedding anniversary nang Nelson and Erlin Limiak, Safe Trip, Melba, Camille and Luis Suba, and Jomer Magtoto. Para king makapasubaling kayaduan nandi, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irilan Claire Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Odarbe, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, and Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pinedo, Rizalin Venus, Edgardo Gaso, Catherine Ocampo, Joel Malit, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, James Kevin Nagayo, Ramonita and Ronaldo Bolos, Estela Marie and Jay Ocampo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Catalina Batak, Rangeli Roma, Regina Nulud, Lisandro and Lian Jan Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Carmen Bautista, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick, Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Hangeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Hansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Daliman Lutak, Jay and Chica Rayon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gosum, Vivian Lapera, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris Manlutak, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layog, Kayla Santos, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sitcharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suva, Chena Malyari, Lloyd Jeremy Culala, Belleza family, Russell and Kamsi Simon, Connie Garcia, Carlos Kasupanan, Con, Lian, Razel David, AJ, Bonbon, Jaja, Kaikai, Mary Sophie, Leonard, Andrew, Edcon, Elica, Conchita Layog, Layog and David family, Lito and Adele Pintor, Glenda and Ador Valencia, Pinas Mendoza, Florencia Di Malanta, Boy and Aning Tungul, Glenmar and Evelyn Mendoza. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Giordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Betwin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Glenn William Maquines, Corazon Mauricio, Lucia Flores, Rebecca Clemente, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Fernan Clemente, Edward Manlutak, Arwil Nelwin and Princess Melchor, Ross Cedric Gustilo, Raymond Ryan Manlulu, Almario Manlutak, Engineer Fred Menes, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Federico Sabado, Rosita David, Richard Cuenco, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Tionco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joen Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Manio, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carion, Honorato Bustos, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Among Rao, Lito, Sam and Paulo, Princess and Edward Espiritu, John Aquino, Crisanto Taruk, Dominga Barbo, Annette Laquindanum, Jovencia Rivera, Kate Phillips. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Loman, Roman, Lusing, Ernesto Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Angel, Eleno, Demetria, Emerenciana, Salvador, Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Fernando, Keisha, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Ricardo Sia, Justa Guanlao, Vicente, Paula, Paquito, Herminia, Crisanto, Jenalyn, Baby Clark, Jesus, Juana, Pedro, Ledelia, Rogelio, Regina, Trinidad, Roberto, Carmen, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Rosario, Fidel, Maria Consolacion, Jonathan, Segundo, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco Miguel, Eufresinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Sr., Reynaldo, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Sr. and Jr., Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina Turuk, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Sr., Adelaida, Abel Sr. and Jr., Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Prudencio, Rosa, Jolan, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Jr. and Sr., Estrella, Ori Tofstein, Paulina, Feliciana, Macario, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Saring, Presi, Cora, Andrea, Francisco, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Eddie, Getulio, Lucina, Romeo, Roberto, Simeon, Maria, Godofredo, JD, Corazon, Gloria, Pedro, Dionisio, Maria, Antonio, Between, Willie, Apolonia, Marshall, Leonila, Raymundo, Eufrasia, Ruperto Sr. and Jr., Gregorio, Juana, Marcelo, Maria, Celerina, Cristina, Apolonio, Olga, Eduardo, Fernando, Roberto, Pasencia, Angel, Bernardo, Ronnie, Mercedes, Crescente, Fortunato, Generosa, Herminihilda, Atelano, Edgar, Claire Frances, Clarita, Glenn, Ines, Inocencio, Cyril, Milagrosa, Apolonio, Antonio, Imelda, Romeo, Dominador, Florentino, Edgardo, Robert Manganti, Ines, Lamberto, Maria Teresa, Maria Teresita, Anita, Benjamin, Mardy, Darwin, Teresita, Apolinaria, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair Sunrise, Mario, Oscar, Amado, Evelina, Pablo, Josefina, Regina, Isabelina, Julita, Miguelito, Elvera, Chelito, Andrea, Ezequiel, Bernardino, Adriano, Diosmar, Roel, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Jr., Dominga, Dolores, Jesus, Abraham, Josefina, Narciso, Jesus, Felicitas, Cipriano, Antonio, Nonoy, Felisa, Gregorio, David, Maria, Narciso, Mercedes, Carmeli, Justin, Jaycin, Janet, Jonel, Macario, Remia, Pedro, Casimiro, Catalina, Maria, Narcisa, Leonard, Gloria, Eddie, Jasper Charles, Fernando, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Cristeta, Federico, Rogelio, Paul, Lorenzo, Estelita, Tomas Manina, Carlos Senior, Avelina, Orlando, Teresita, Francisco, Virginia, Christine Joy, Ponciano, Estelita, Reynaldo, Neil, Carlos, Narciso, Marina, Ireneo David, Arseni David, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Purian taya i Jesus, Anak nang Memaus, meging tau at mekisaut busal tamu, mal nang daya bibunaban miligtas tamu, at king ipasilut na katamu. Magsaya, magsaya, ing kaligtasan, pabie ning Ibpa at Anak nang mal, at ing Espiritu, kasanmetung na, purian at paligayan ngeni't kapilan man, purian at paligayan ngeni't kapilan man. Purian taya ing Ibpa metung sikluban, purian taya ing Anak metung lelangan, purian ye ing lugud na alang angganan, purian ye ngeni't kapilan man. Magsaya, magsaya, ing kaligtasan, pabie ning Ibpa at Anak nang mal, at ing Espiritu, kasanmetung na, purian at paligayan ngeni't kapilan man, purian at paligayan ngeni't kapilan man. Purian taya i Jesus, Anak nang Memaus, meging tau at mekisaut busal tamu, mal nang ligaya, bibul na ban miligtas tamu, at king Ibpa sinug na katamu. Magsaya, magsaya, ing kaligtasan, pabie ning Ibpa, at Anak naman, at ning Espiritu, kasanmetung da, purian at paligayan ngeni't kapilan man, purian at paligayan ngeni't kapilan man. Purian ing Espiritu, kalam da kekatamu, talapamatula at talasaup tamu, yang talaturu at talanaya tamu. Ban kaligtasan kekatamu. Magsaya, magsaya, ing kaligtasan, pabie ning Ibpa, at Anak naman, at ning Espiritu, kasanmetung da, purian at paligayan ngeni't kapilan man, purian at paligayan ngeni't kapilan man. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Domingo ning Santisima Trinidad. Ing Dios, metung ya mu, pero atlu ya pangatau, atlu ya persona. Nanu ing ulaga ning kasalpantayanan tamu kaniti? Iti ing pekapusu ning kekatamung kasalpantayanan. Ya mu naman ing pekamalalam nang misteryu ning kekatang kapaniwalan. Pekamasakit intindian. Nanu ing pawaga na niti kekatamu? O iti ing kekatang pigunaman kaniting kapagmasusyan. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting misa, sadya ta la pa ring kekatang sarili, kapamilatan ning pamanyawad tamung lunus at pakalulu king Dios. Karing pinandit, e tamu mibiebie makayakma king bie na ning Dios a midake kekatamu. Nga tamung sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kaplan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O metung ming Dios, nasa mung maging metung kang pamisamak ding atlung persona, ban keta arake mu ing bugtung yung lugud. Gewa mu ing kekang sariling metung kekami kang Jesus a Anak mu, ban ayabe mu kami king lugud a ita. Ibie mu kekami ing grasyang makibat king kekang kayapan, kapamilatan ning Espiritung mitugtug karing pusu mi. Katmuan mu kami king tula at kapagmulalan keka, at agyagan mu keng lugud karing kapara mi, ban makapakirake kambe ra't kasanmetung da, uling liguran mu keng minuna kang Kristo Jesus a Ginu mi, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Makanyan ing sasabian ning kabiasnan ning Ginu. Ing Ginu lelangan na ku kanitang kamulalan a miladlad ing keyang paksa, bayu pa migmula ing dapat na kanitang minuna. Ibat king alang angga mitatag na ku king kamumulan, bayu ya pa migmula ing yatu. Ala pang kalalaman inyang mibait ku. Ala pang batis a misisibul danum. Bayu la mipilmi king lugal da ring bunduk. Bayu la miyubug ding bunduk-bundukan, misapwak na ku. Bayu ne pagewa ing labuad kambe ring marangle na, o ring mumunang puling king alikabuk ning yatu. Inyang pekatigit ne ing suklub king babo, atin na ku karin. Inyang dininan nang angganan a mabilug ing malalam a danuman. Inyang pekakapal na ing lulam ning banua. Inyang pepalto no ring sibul king kalalaman. At dininan neng angganan ing dayat malat, ban ing danum e lalagpas king pasigan. Kanitang binili ne ing pundasyun ning yatu, atiu ku king siping na, kawangis ning masikan a talapagobra. Pamatulan ke aldo-aldo, mamialungan alang tuknang king arapan na, at mamialungan nu man karin inyang ayari na ne ing yatu. Matula kung makiabe karing anak da ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, kekami ing Dios, tutu yang makapagmulanan, ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. O Ginu, o kekami ing Dios, tutu yang makapagmulanan, ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Ne ing banua pagmasdan ke, ing banuang gewa da ring kaliri mu, ding bulan at batuin karin binili mu. Nanu ya ing tau bat keka yang gaganakan, nanu ya pin ing tau bat keka yang pagmalasakitan? O Ginu, kekami ing Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Makanyan meng lelangan, alus kapante mu, pitunganan meng kamalan ampon ligaya. Keya mu penibala ing sablang depat mu, lalam nang upaya, pepasakup mu ing sabla-sabla. O Ginu, kekami ing Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Ding tupa at baka, pati animal a mangalyap, ayup at asan king danuman, at ing sablang kakawe king kadayat malatan. O Ginu, kekami ing Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. O Ginu, o kekami ing Dios, tutu yang makapagmulala ing lagyu mu, ing lagyu mu, king mabilug a yatu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ngening itamu milapit tana king Dios, king kapamilatan ning kasalpantayanan, metanggap tamu king Dios, king kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. King kapamilatan ning kasalpantayanan tamu, peparas nang Jesus kekatamu iting grasyang kakantam tamu ngening kasalukuyan. Ikatutula tamu, uli nita, ing kapanayan a atyu kekatamu, kapanayan king pangarakayan tamu king ligaya ning Dios. Dapot aliwa mu iti ing milyari tang ikatula. Maryali tala naman ikatula ring kekatamung kasakitan. Ding kasakitan a reti, balu tamu mamunga lang kapibabatan. At ing kapibabatan mamungang pamagparati. Ing pamagparati magdalang kapanayan, a iti namang kapanayan e makabigu kekatamu. Uling ing Dios, tigtug na ing keyang lugud karing pusu tamu, king kapamilatan ning Espiritu Santo, a pagkalub na ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pa agyung aintindian ngeni. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king keyang sarili, nune magsalita ya kekayu king dimdam na, at sabian na la ring bage datang. Paligayan na ku, uling ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa kanaku. Inya sinabi kung ing sablang sabian na kekayu, manibatan kanaku. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak kekongan pu. Metung ne na namang kapiestan ing kekatang kapagmasusyan ngeni, ing kapiestan ning Santisima Trinidad. Kutang, pilan la reng bawang ketang kantang Bahay Kubo? Pilan? Metung? Lawen taya. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. At luya. E ya metung. Pero balamu mali ya. Dapat yata at lula. E wari. Oneng at luya? Siguru, itang ginawa keng kantang Bahay Kubo, balu ne ing misteryu ning Santisima Trinidad. At luya. E ya at lula. Metung a Dios, atlung persona, at luya. Ing misteryu ning kadiosan, ing Santisima Trinidad, imposible ya kanung aintindian king lebel ning pamisip. Imposible yang pakaintindian king lebel ning buntuk. Pero iti, mekad, malyari tayang ayaninagan anggang ditak mu man king lebel na ning pusu, king lebel na ning pilubluban. Nya subukan tayang pakiintindian, e king lebel ning buntuk, nune king lebel ning pilubluban. E ku biasang tumerak, parehas la pung kaili deng bitis ku. Potang tinerak ku, aku nang dili, adamusak ke pa ing sarili ku. Mekad, apatid ke pa. Ating metung a pari, sinulat yang libru, ing title ning kayang libru, The Divine Dance. Iti ing libru tungkul ya king misteryu ning Santisima Trinidad. Pero ginamit ne ing imahen na ning terak. Terak. Bakit terak? Siyempre, inisplika ne kareng dakal a paralan. Pero king simpling intindi ku, ketang mababong intindi ku, ita mu naman pu ing agyu ku, terak, uling kalupa na mu kanu ning taung biasang tumerak, reng taung biasang tumerak. Potang teterak ka, you are engulfed by the rhythm, by the movement. Potang teterak ka, balamu ing egana-ganang akakit mu, gagalo. Ing Santisima Trinidad, makanyan ya kanu. It is the flow that surrounds the whole creation. Nya pin terak. At ing terak, mangailangan yang relasyun. Dance entails relationship. Bayu kayu makaterak ning partner mu, e wari, kailangan ko pang mag-practice. Kailangan kayung to spend time together, to be in a relationship. As kasakit yatang tumerak masalese, potang ngeni ko pa ikit, potang kai they expect you to dance gracefully together. Nya pin relationship. And what does it mean to be in a relationship? Makanyan tayang pakiintindian ning misteryu na ning kadiosan na ning Dios. What does it mean to be in a relationship? Ngana pung San Agustin, ing Dios Ibpa, ya ing lulugud, ngana, the lover. Ing Dios Anak, ya ing luluguran, the beloved. Itang lugud karelang adua, ngana, the love between them is the Holy Spirit. In short, the love that binds that these three persons, it gives us a glimpse of the very heart of God, relationship. At potang makipagrelasyon ka, ing mumunang dili king balang relasyon, ya pin ing pamirake, sharing, sharing. Ngana pu ning Ebanghelyo, ing sablang atyu king Ibpa kanaku. Buri nang sabian, ing king Ibpa at king Anak karela. Ngana ning metung a writer, in a relationship, there should be no yours and no mine. It should only be ours. Keng kanung malalam a pamiyabe, kabang lalalam ing pamiyabe, mawawala ya itang keka at kaku. Ing mas maging matingkad itang kekatamu. Ours. Ating metung a kasabian ngana, a shared joy is a double joy. A shared sorrow is half a sorrow. E pwedeng makipagrelasyon ing metung a taung ala yang aliwang akakit nung aliwa ing sarili na. Na ing aus ta keng taung makanyan, egoistic nga tamu. If you are so full of yourself, and if you are self-absorbed, you cannot be in a relationship because relationship demands sharing. Idake mu ing atin ka. It should be a give and take. What does it mean to be in a relationship aside from sharing? Siyempre, kailangan makabuklat ka. Openness. Makabuklat. And when we open ourselves, potang ibuklat me kanu ing sarili mu king relasyon king metung a tau, you risk being hurt. You make yourself vulnerable. Vulnerable. Potang biklat me ing sarili mu keng metung a tau, posible kang manasakit. Minsan ating metung a seminarista, ibat ya king Regency, mag-request ya nung pwede neng mibalik. Adwa neng banuang makalual. At kitnangan ke, nanu mung abalu mu king aduang banuang atyu kalual, ngaku. Ay, Among, a-experience ku pung megobra, a-experience ku pung meg-board, na yaku pung dili ku, pamangan ku, ing sablang kailangan ku, ngana. Ah, very good, ngaku. O, kumusta naman ing meging relasyon mu karing kapag-obra mu, ngaku. Atin kang akaluguran karela, ngaku. Ay, ala pu, Among, ngana. Buri nang sabian, e melalam ing relasyon mu karela, ngaku. Bakit, ngaku. Kasi pu, Among, isipan ku pu, 2 years ku mu atyu lual. Pota pu masyadu kung maging close karela, amis ku la mu pu at manasakit ku potang magbalik ku, ngana. Ah, makanyan, ngaku. O sige, extend me pa ing Regency mu, lima pang banua, ngaku. Bakit? Uling ing pekaimportanteng abalu ning metung a bisang sumuyu anting pari, ing pamakipagrelasyun. Relationship. Potang ibuklat me ing sarili mu keng kareng tau, bisa ka tali, mekad manasakit ka. And yet, bisa ka tali, Karin ka mas makinabang, mas sumulung pangatau. If you open yourself, yes, you become vulnerable, but you also benefit a lot from that relationship. Nya pin kanu ing amanung vulnerability, menibat ya king amanung Latin, vultus, buri nang sabian, wounds, sugat. Potang ibuklat me ing sarili mu, to be vulnerable is to be open to being wounded. Nya agyu mu makipagrelasyon keng makanyan. Ing Dios, biklat na ing sarili na, and He became vulnerable. Ngana ning metung a theologian, balamu kanu e ya tugma ing potang pisasabian Dios ampong kaynan, vulnerability. Kasi ing Dios ala yang kaynan, ngana. Pero, ngana, king kayang anak a mipaku king krus, God became vulnerable. He allowed Himself to be vulnerable. Uling mekipagrelasyon ya king tau. At ing katlung masanting a imahen when it comes to relationship, ita pung ausan dang line dance. Pengutang ke pa ini na bengi, line dance. E ku ne pu kasi disnan, e ku na balu, ing balu ku, LA Walk. Pero atin palang line dance, itang magumpisa ya pang adwa, atlu, reng teterak, potang kai, darakal nong darakal, darakal, anggang ila na ngan teterak no ngan king dance floor. Makanyan ya ing ngana ning metung a talasulat, ing puntu na kanu ning terak a ini, aliwa mu itang enjoyment da retang teterak na. Ing puntu na ning terak a ini ngana, itang ayagkat mu ngan tumerak, pati retang parehung kailibitis, pati retang mikakunu, pati retang maramarine, ayagkat mu la ngan tumerak, uling ing step na asne mung kasagli at mangumbira ya. Mangumbira ya. E ka mikakunung makiabe. Nya siguru, asneng dakung kaburi ketang tagline na ning metung a ice cream, ngana, 3 in 1 plus 1. God is 3 in 1 and plus 1. Ninu ing plus 1? Every single baptized individual. Ya ing plus 1 king bie na ning Dios. Ing bie na ning Dios, makabuklat ya karing sabla. Nya iting kapiesta ning Santisima Trinidad, agkatan na katamung tumerak kayabe ing Dios. Palalaman ing kekatang relasyon kaya, at iti mamungang malalam a relasyon king balang metung. Pwede ya naman baligtad. Palalaman ing relasyon king balang metung at iti mamungang malalam a relasyon king Dios. E naman pala kailangan ing malambut ka katawan, ban akaterakan me ing Dios. Basta biasa ka mung midake at mamuklat king kekang sarili, maski parehas kang kailibitis, miyabe ka king masaya nang terakan at bie ning Santisima Trinidad, ing bie na ning Dios. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya kung king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kitmuan king lugud ning kekatang Ibpa, bustan yung ing Espiritu Santo nganang manalangin ibat karing kekatang pusu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning sablang lugud, ibili mu karing pusu mi ing kapagnasan magdulap pamisan metung at kapayapan para karing sabla, inya ngaming manalangin. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning metung ketawan, papanatilian mung mabie at pasiknangan king balang talasalpantaya ing kapanayan milapit keka, antimo nung makananu kang malapit kekami. Inya ngaming manalangin. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O maglalang at magligtas ming Ibpa, pisanmetungan mu la ring sablang Kristiano king kametungan ning metung a kasalpantayanan at king bukud mung dalan ning bie nang Jesus Anak mu at kapatad mi, inya ngaming manalangin. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, kakaluguran ding tau, iyangat mu la ring atyu keng kaligaligan at sakit. Ibie mu karela ing tetagan manatiling manalig keka at kapanayan a e mililili karela, inya ngaming manalangin. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Idaun tala king Ginu ring sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ing panalangin mi, uling papasyag na niti ing pamakisamak mi keka at karing kapatad mi kang Kristo Jesus at Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasapalala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mu reting ain, at kapamilatan da, gawan mu keng ganap a daun keka. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Masaya ming papasyag ing kekaming kasalpantayanan king misteryu ning kekang kadiosan. Bilalag mu ing ligaya mu, antimo ing ligaya na naman ning Anak mu at ning Espiritu Santo. Atlung personang pante-pante king kamalan, alang pamialiwa king ligaya, dapot metung a Ginu, metung a Dios, a kapilan man misamban king alang kapupusan mung ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi, pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Purian kaya, Ibpa. Aleluya. Purian kaya, Anak. Aleluya. At ing Espiritu na. Aleluya. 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 Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami, at ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi yang ing kayang panyatang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu, king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Birhen, Indu ning Dios, San Jose, ing banal nang esposo, ring nuan mung apostol, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan, alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyang maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak nula pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing misteryo ning Santisima Trinidad, masanting yang paganaka king imbalang metung kekatamu, kayabe ya king bie na, kayabe ya king misteryong iti. Mitmung kapasalamatan, idaun taya king Ibpa ing panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan. Agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti murin. King masayang paralan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing mapamintunang Anak ning Dios Ibpa, ing mitubud king Banal a Espiritu king yatu. Mapalad tam, itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. na, ipanaral ya. Palagkat da ring tau. Ing salpantaya, binyagan tala. Ing Ibpa, Anak at Espiritu, ituru tala, patuparan tala. Ing utus na ning Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kabilugan ming bie, mibili ya lalam ning kekang tanda, ning Anak mu at ning Banal mung Espiritu. Salamat at tegulaling mu ing kekang sarili kekami. Saupan mu keng itagulaling ing kekeng sarili karing kapatad ming mangailangan, at maging atyu busal da ing kekang tanda ning pamisan metung, lugud at kapanaligan. Ba keng tune mie king lagyu mu, o Ibpa mi, king lagyu nang Jesus a Anak mu, at king Espiritu Santo, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. King pusu na ning kekatang kasalpantayanan, yapin ing Santisima Trinidad, at king pusu na ning Santisima Trinidad, metung yang relasyun. At king pusu na ning relasyun, yapin ing pamirake at pangabuklat. Sharing and openness. Kapabaluan mu pu, ing kekatamung mass wedding, malaus ya king June 26, Domingo, alas 3 ne ning gatpanapun. At deng anggang kayabe pu kareng pakasal, atin lang pre-K na seminar keng June 18, Sabado, alas 8 ning abak. Pakidala na mu pu kanita ding kulang pang requirements o documents. At masaya tamu pung babalita, ing kekatang parokya, mika parochial vicar ya i Reverend Father Gian Sagum, me-ordain ya pu napun. Mag-report ya pu king kekatang parokya king June 21. Kayari ning painawa na ning kekatamung kura paroko, i Among Rao, ing installation na kinyang June 26, ketang misang alas 6 ning abak. Pakipanalangin taya pu. Makanyan mu naman ing kekatang kura paroko, sundu tayang pangadi. Dire-diretsu na sa ing kayang pagaling. Ing kolekta tamu last, king bulan ning Mayu, kayabe itang milabas a Domingo, June 5, 116,620 pesos. Pakisabi da pu ren pu kanu mag-overnight parking king kekatang patio. Siguru, paki-register yu la ren saken yu at manyad kong permission king guard. King June 15, Miyerkules, magumpisa ne ing nobena kang San Juan Bautista, alas 7 ning abak. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iduku yang buntuk yu para king bendisyun. Ume tanang muling mitmung saya, kambe ning bendisyun ning Ibpang malugud kekatamu, ning Anak a migdalang kapatawaran at bie kekatamu, at ning Espiritu Santong mamale karing pusu tamu. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan, midaun ne, ume na kayu, patutuanan yu king mabie ya ing Dios Ibpa, Anak, at Espiritu, king balang metung kekayu, king aldo-aldo yung pamibiebie. Salamat king Dios.